Bütün evler ayakta. Sadece bizim evimiz. Elbette ki bunları benim yapmam gerekmiyordu ama ben de yapmasaydım demek ki hiçbir şey bulamayacaktık. Böyle kalacaktık. Şimdi tüm 11 ilde yıkılan binaların delil yetersizliğinden dosyalar kapatılıyor. Düşük beton dayanımı, sonradan yapılan müdahaleler gibi unsurlar bir araya geldiği için ne yazık ki bu can kayıplarıyla karşılaştığımız bir yıkım söz konusu oldu diye değerlendiriyorum Ezgi Apartmanı'nda. İnşallah bunlar gereken cezayı alırlarsa belki Ezgi Apartmanı adı altında bundan sonra böyle şeyler yapılmaz diye ümit ediyorum yani. Bir örnek teşkil etsin diye mücadele ediyorum.